Owen ar geg crydd. Am arbediad gan Dave Jones achos oedd y geg crydd na. Di cael ei bwyso'n berffaith i'r gornel ucha gan Owen. Mae dal yno i Pen-y-bont. A cyfle nawr i Drenewydd geirio. Cyfle gore. Pen-y-bont o'r geg osod. Nigel Harris. Llwyddo i gael croesiad i fewn. Rushton yno. Robles sy'n ar gefn y cwrt Cosby. Ni'n gosod i at Rushton, mae'n y le. Trio gwasgu yr ergyd. Heibio i Jeffries ond methu. Taro targed i'r rhwyd ochr. Mark Little mewn lle. Little yw'r opsiwn. Clutton. A sodliad at Owen. Owen ar ergyd! Owen yn sgorio! Am gol i Pen-y-bont. Y cyd chwarae yn slick lawr y dde. A Owen, y capten, yn sgorio i Pen-y-bont. MacDonald. Callum Roberts yn mynd i nôl y bêl fyna yn gwythio Rhys Griffiths. A Rhys Griffiths yn ymateb. Wel, dyw e ddim yn hapus. Dyw e ddim yn hapus. Tom Owen yn cael gair gyda'r dyfanwr cynorthwyol. Mae'n rhoi cerdyn coch i Rhys Griffiths. Mae'n rhoi ail gerdyn melyn i Callum Roberts. Mae Drenewydd lawr i 10 dyn ar y ca. A'r holl beth yn dod o'r cwmpo mas dath ar ôl i Callum Roberts fynd i nôl y bêl o ardal fainc Pen-y-bont. Sears gosod y bêl at Ishmael. Rushton y cyfle i ergydio a Rushton yn taro'r trawst. Am gyfle i Rushton. Cyfle gorau o bellffordd i'r Drenewydd. A Rushton methu a gorffen y symudiad. Clutton, wel mae yna dynnu Chris yn fyna. Mae hon yn gêm danllyd yn yr ail hanner. Tipyn o gwmpa mas ar y ca. A'r tynnu Chris a'r Clutton a ddechrau y ffrwgwd yma. Tom Owen yn dal y cerdyn coch arall. Lewis Harling sy'n cael ail gerdyn melyn am ei rôl yn y cwmpa mas yna. Walker yn cael cerdyn melyn hefyd. Mae'n 2 dîma lawr i 10 dyn. MacDonald yn gadael hon i Owen. Mae'n le i Owen gario'r bêl. Walker sy'n y ffordd. Owen yn mynd o bell. Owen am ergyd. Dave Jones ar arbediad ac yna Dan Jeffries oedd yn cyrraedd yn hwyr. Methu taro'r targed gyda'r ail gynnig. Chwip o ergyd gan Owen yn y lle cyntaf. Dave Jones yn neud yn wych. Ond disgwyl gwell wrth Jeffries.